We go hear more from the woman because I no sure say house go dey very peaceful, dey quiet, dey nice for you to live in, and you go just decide to pack your load and japa. Maybe the house don kind of dey tough for the person wey no dey talk, which is the woman side wey we no dey too dey hear. My beautiful people, how una dey? I hope una dey fine. Yes, I'm back again with another video. With the thumbnails and title, you already know what you're about to watch. No need to waste your time. Let's just dive right into it. But abeg make una no forget to subscribe o, and turn on una bell notification, eh, for more videos. This video, I go tell una say I no get any reason to lie or put wetin no dey there. In fact, I no go sit down take my time lie for una, alright? Na just wetin dey there I go put for una out there, and I'm not taking sides for this video because I dey see say na a lot of he do this one, she do that one, na im dey for this video. So I no know wetin dey do this married people of nowadays. Like, celebrity marriage, e be like cast. People wey never even marry sef go dey fear to marry, and they go come and tell us to mind our business. Wey your business don comot for your family house, e don enter our social media space. As if social media na your own. Social media is not yours, is not mine, is ours, okay? If your family business comot for your family house, e come enter social media, na our family business o. Na our family matter e don turn to, and anybody can say anything he wants to say there and like and comment. Na so e be. So my beautiful people, this Kalu, most of una know say na actor, but if una no know, this na my confirmation to una, na Nollywood actor. Im dey do well for the movie side, and this man marry 2016. He married to this lady, and this lady get 4 years old baby girl at that time. Now, from 2016 reach now, una see say na 6 years. So that 4 years old baby girl wey the woman get, e don be 10 years now. And then when she married, 3 years after, she come give birth to her own child for the man. That is baby boy, wey be 3 years old as per now. Everybody feel say dem dey happy, dem just dey for their own space. Till rumor come blast say marriage don kpafuka last year. Only for us to dey see say dem dey go court on the 30th, that is today even. Dem dey go court, the man dey drag the woman dey go court, say the woman dey try to wicked am because of the children, like use the children take pepper am. The woman carry the children comot for house. In fact, the woman dey try to travel out of Nigeria with the children, not thinking of how the papa of the children go feel, not minding the man. He just want travel out of the country with the children. And then the man put up some, whether na allegations I go call am or some talk dem say na wetin the woman do. The woman herself sef still put some stuff dem say na wetin the man do wey make am do the one wey she do. The woman say the man ask them to leave the house and then he cut them off. That is, he no come dey send upkeep for them after he pack them out of the house. Now the man say he no know anything concern that one because he travel, that is, he go out, he come back last year, he see say house empty, the woman don pack children comot for house. So he try the woman, he try to get through to the woman via email. The woman respond to am say he take the children to her father's house in Enugu. The woman did not tell this man before she left the house. Now when the man reach house, come see say house don empty. That's why he try to know where his family go by calling the wife. Now that time the wife take say he travel to Enugu with the kids down to her family side, that is her papa house. 4 days later, the man say he see am for Murtala Muhammed International Airport, Naija, where the woman dey comot dey go. Where she from dey come o, he no know, but he know say at that time, that is 4 days after this email conversation between husband and wife, the woman is supposed dey for e papa house, but at that time the woman, e no see the woman for e papa house because the woman dey somewhere else. And after this their 3 years old baby wey dem don born, this woman don lock Kponja land. Okay, this woman don lock Kponja land throway key. Okay, for people wey no dey hear my slang, so when I dey say Kponja land, you know, fiki fiki wey husband and wife na still like, I don't even know how to break it. Some pidgin English hard to break. When I go break am now, YouTube go come and pounce on my video say I don talk inappropriate word. Ah, mama mia. So my beautiful people, that aside, hopefully una understand me. The way husband and wife dey fiki fiki for house, the woman, you know, dey gree the man dey touch am after this their baby wey dem don born. So finding out from the woman why marriage be like that, why you dey starve your husband, like why you purposely dey wicked the man. The woman had to talk her own side by saying when he allow the man in, she get belle before, and when the man come enter, the belle come comot. The man sef come leave her with STD. Okay, the man leave her with kind of infection. So the man dey claim say that is a lie, because you suppose get something like document or something like paper, doctor report or something. You baby na comot for your body and this kind thing do you. How on earth say I no go know? And I believe say that is actually truth, because I no know how many married women wey go sit down for their house, this kind thing go happen to you, you no go chop off your husband head. Ah, I no know how many. So the man dey say the woman no tell am, he no know anything. So how on earth she pass through all those things and the man no know anything about her? Abi the man just dey lie say no know? It's possible. And then the man went ahead to claim say the woman dey give am hell for him house. In fact, most of the time him go dey sleep, this woman go kind of carry water and come and pour am on top bed wey him dey sleep. So he practically no dey even get rest of mind inside him house. That is the hell wey the woman put am through before the woman decide to just get up and leave. And then the woman dey plan to leave with the children. And when the woman dey talk say he no dey even support them, he no dey bring money for their upkeep, the man claim say the woman sef don still accuse am of attempting, I put am again, attempting to play with that her daughter, that her 10 years old daughter. So play with the pikin the way she no like. Make I just kind of put am like that. E can be say na just talk. Maybe the woman dey find place whereby she go get more case against the man. Okay, because una no divorce, una no get problem, the man go out, before he come back, pia, you don comot for house, you dey plan to carry children comot for Nigeria sef, as if the pikin no get papa. So I no know. The man now filing for full custody because e feel say the children dey with the woman, that's why the woman dey do the things dem wey the woman dey do. So he want full custody on the children, so at least the children go fit dey for Nigeria where e dey, no be say one person go just come fly the children outside like that wey e no go see children, or e go dey beg to see children, and e still dey fight for divorce. So make the marriage dey over and finally, no be say separation the way dem take dey. Now the man is filing for full custody, not only for their 3 years old baby boy, but the man dey fight for full custody of her own daughter as well. That is the stepdaughter in question. The man wan take all the children from the mother. Now I dey feel say the man get thin case, because the small baby wey be your own na small baby, na 3 years old. No be say e don grow. If dem say take care of her, you go either find nanny or give am to somebody, because you have to work. So I no know whether you wan carry pikin for im mama hand come go give am to somebody wey wan take care of the pikin, or you wan stay and actually do the work for 3 years old. And then for the 10 years old wey you say make dem still give you join, No be say the mama dey maltreat the pikin. We never hear that kind thing for all the complaint wey the man don list out. The woman no dey maltreat the children. Maybe the woman dey okay with the children. And how they go just carry pikin from im mama hand give you, the stepfather, when the mama dey okay with the children? All this thing no suppose to be family matter. So my beautiful people, na so the matter be as per now. Maybe we go hear more from the woman, because I no sure say house go dey very peaceful, dey quiet, dey nice for you to live in, and you go just decide to pack your load and japa. Maybe the house don kind of dey tough for the person wey no dey talk, which is the woman side wey we no dey too dey hear. Maybe that's why the woman just japa, or one bobo don dey for obodo oyibo side wey dey sweet am. She wan japa go there, and she no want any old, dusty, rusty husband to hold her leg. It's quite possible. But any update on top this matter, I go dey give una the way e take dey come. I leave una in peace. I go see una for my next video. Una bye bye for now.